Abagenyi baife mu bitiibwa bye mwidhiiremu, nsangaire ino, nsangaire irala okubabona. Kibumba mulungi ekiseera kyonakyona. Mu isanhu ery'amaani n'okudaguza kwe tulimu mperaano, mungane n'eisanhu elingi ntandiike n'okubasangaaza mu butongole wano mu lubiri olw'Eigenge, basebo ni banyabo. Olunaku lwa leero lwankiza inho mu bwakyabazinga buno era ni mu bulamu bwaife twenatwena, kuba lwoleka obuwaguzi mu bumu obw'enkulankulana ng'obuwanga bwaife bwe bulaga okusinziira ku ngeri gye tugemeire awalala okutuusa omukolo guno we guli. CV yange muzeeyi wange ajogeireku aye tagimazeeyo. Bwe nava e Namagunga naja e Makerere bampa economics. Bwe bampa economics nawulira nga tini gwendi kwenda, engeri family yaife twidwire accountants, nakoba nti nenda kola accounting and finance. Mu confusion eyo naba nditambula nalengera abannaze bange ababiri abaali basomeire in Malaysia, that's Eric and Bob, abaali babweine baba okusooka nze. Some confusion eyo nakoba nti ani gwe nayogeraku naye ankubire ku torch mu nsonga eyo, nje nkozi nsigale Makerere. Era omukwano gwe nafuna gwe nayogera naye yali ni baba. Yankoba ati nze nasoma economics, kola accounting and finance, wabanga nanakunumira tubone bwonaaba. Nayolekera enkozi nasoma nabita, bwe nabita yandeta yakoba ati weebale kusoma, era yankuba akaama. Kyeneebaliza Katonda n'okumpa confusion eyo, singa tyali confused nambe timbonso. Awo niwe nayaganira my best friend baba, bwe yankuba akaama era yankoba ati nga bwe nkubye akaama kano aye ndija kweyongerayo nsome. Ya joininga his PhD yatandika, namukoba nti bwena wona atandika ze nakankweyongereku. So muzeeyi sibi tagisomyeeyo tagimazeeyo, aye currently I'm pursuing my master's degree in finance and accounting. Awo weene kantuuse okusiima kwange okw'endawulo. Eri buli muntu atugemeireku era mwebale ino ino. Mwebale ino okutulaga omukwano omungi guno. Nga twisa kirala ng'ensabo yaife bwekoba, mbasaba obweigeisi buti tibukoma ku mukolo guno. Awo ni zena engabo ndakugigemesa buvumu nga ine bantu waimwe. Kantuusa okusiima kwange okungi eri abantu abangi abatulaze omukwano ku njira n'ebifo yetubise, neirala abavubuka n'abakyala nga tujja mu kanisa okutugaita. Mumbuzizaku ebigambo byange ku nkyo nga ze nakiri kwetegeera, aye mwebale kunenda. Era mbasuubiza okuba maama omulungi ye muli mu ngeri y'okubateekateeka okufuuka ekibira eky'ebibala ng'obuvunaanyizibwa bwaife bwe bulaga. Mu ngeri ey'endawulo eno neebaza Kibumba okutuwa omukisa guno okufumbirwagana olunaku lwa leero, era neebaza mwena mwena abatwaire mwata ku mukolo guno kugufuula omukolo ogw'ekitiibwa. Ng'amaliriza nendasooka kwebaza famire yange, tidabaawula kuba muli kirala, aye ndi musanfu ino ino. Nebaza famire y'omwami wange baba, mwebale kunenda, mwandaga omukwano from the day that you set your eyes on me. Thank you so much. Era nga nkomekereza nenda kwebaza nga nenfukamire nenda kwebaza baba olw'okunenda, olw'okungemaku okutuuka olunaku luno, era byonna byonna bye wasuubiza wabituukiriza. Nsiimye ino era nkusuubiza nti tidda kuyiwayo. I'll make you the happiest man in the world. Oluya olw'eigenge, oluya olw'ebuziga, oluya olw'ebudumbula, tujja lugaziya. Ino basebo ne banyabo, baba kyabazinga.